Det er 16.9.24. Jørgen DK præsenterer Disneys Frost til sommer, dansk fandyb. Jeg vælger. Jeg gætter på, at du ikke er så meget erfaring med varme. Niks. Men nogle gange lukker jeg lige øjnene en gang og forestiller mig, hvordan det bliver, når sommeren kommer. Blomst og bi. Snebolde man kan puste i, og jeg gør det, som vi snemænd kan lide hver sommer. En drink, nu du smør. Bare tanker gør mig blød som smør. Højt humør og glædelig kulør til sommer. Og tænk at drive dagen rundt i en bukkelig kondom. Og se hvordan sne reagerer på vand og sommersol. Nye folk, jeg siger hej. Jeg er kølig og rimelig sej. Det er jeg sikker på, de siger mig til sommer. Da-du, ba-ba-ba-ba-ba-bu. Varm og kulde er super intenst. Begge to sammen giver dobbelt gevinst. Da-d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 u. Vinteren bliver snyd fra og bælte, for snart bliver det sommer, og så vil jeg synge og danse. Hvis livet føles som voksen konfidens, så husk, når det bliver sommer, kan man dumpe af. Himlens blå falder og iskatter ned i tåg. Når jeg finder det sted, hvis man skal bo til sommer. Hvad siger jeg til ham? Det kan jo lige våge på. Til sommer. Okay, here we're looking at two words, old and new. Some very common, short, simple words. So, let's look at the simplest possible way to combine these. If you just started Descript, this is the way you're going to instinctively use. You're just going to take these letters and you're going to arrange them vertically and piece them together. So you're going to go O, L, D. You could actually draw the extra space for the D, but continuing a line like so seems rather unnecessary. So there's old. I kind of like that. Maybe a person or something. It looks kind of neat. You got your arms, he's doing the splits, or I'm not sure. The other thing it could be is we're talking about old. That could be the sun, and this could be somehow indicating the sun is coming up or coming down on the horizon. So either it's sun setting or the sun has already risen for a while. Maybe that could be construed as something being old. The next thing we can look at is new. The simplest way to combine that, N, E, and then we can go W.